Dhansiri constituency angkang apar Dikrong ahavar Bim Ingti Arong along Reasonim so club majeti hekpen RNC lapen Dhansiri Youth Association majeti hekpen diva atum cherap chetopen ajok kedam tang ni phai inquiry ni Ingdeng throk hambi kapathu ka chepate jaimek kedeng pom Bangso amay along alohi aman pen MLA Bida Singing Leng SDPO Hamren DMC SSA West Karbiang Long Hakim Rongpi Dhansiri VDC Chairman Andrew Rongpi DMB Ward Commissioner Simon Phangcho Dhansiri ST Morcha Maiphu Bida Singh Hanse KSS Publicity Chunbang Hingchong Tiso KSA Upper Dikrong Branch Lapen Dhansiri Youth Association Maiphu SGB Lapen GB Penchenglo Penangan ke thegiding atung chetong don Bangso amay along Chondro rong hangpen mai chari ponsi hambi ke pathu kachepa hai donate rang aphan alohia tumpen nong e pajir ponlo kecheng sia nong e kachepa long lake RNC ate rang atuma phan MLA Bida Singing Leng redeng pensi pajir ponlo adun thwa nong e lake o kurit ate rang lapen ke thom anong e ke long pon lake jirpo chingrum ate rang atum chepa hai ponlo labangso amay along Bim Ingti Arong pen MA NEET asadlang kachepa ondun Larling teron bila pen Jorhat Medical College along MBBS Charlie Bomb Rupkabon Ingtipia Phan Karcho Setami Padupon Dilai pen Bijoy Rongti Karbiang Long Line